There are four main reasons for this step. Firstly, we want to minimize the risk of super spreader events even further. As the number of people with active infections rises, there is a greater risk of an infected person without symptoms being present in a gathering and spreading the virus. Ezizizathu zokuba ibhunga likazwelonke lelagqiba ekubeni eli lifakwe kwisigaba sesithathu sokumiswa kwentshukumo. Umongameli Cyril Ramaphosa uye wabhengeza isigqibo sesigaba sesithathu phezolo. Ukanti namhlanje ibhunga labaphathiswa elijongene nentshholongwane yeCorona lelacacisa banzi ngemiqathango kwisigaba sesithathu. Imingcwabo kuvumeleke kuba izinyaswe ngabantu abangakuphezulu kwama-50. Imingcwabo nayo imingcwabo sesibuyele kulewa 50 abantu akusolona ikhulu njengoba bese kunjalo. Siyacela ke ngempela ukuthi nikugcine lokho ngoba imingcwabo iyona indawo ukutholakala ukuthi lesifo sibhebhetheka kalula ngoba abantu basuke bendawonye. Dlamini Zuma uyabongoza intsapho ezingcwabayo kuba ziqinisekise ukuba lenkonzo ayithatha ixesha lide, iyure ezimbini zanele kwaye ingahlaliswa imizimba yamalungu. Esontweni noma kwi-service kungathathi kudlule ama-aweni amabili, kungaba ngaphansi kodwa kungadlule ama-aweni amabili. Siyacela ke futhi ukuthi uma abantu kufuneka bangcwabe mhlambe bangahlalisi umuntu ukuze kudlule izinsuku ezinhlanu ngoba abasemamochwari sebeyakhononda ukuthi kuyagcwala manje. Kwiphondo laseGauteng kulindelekile ukuba likhule inani labantu abazosuleleka intsholongwane ye-COVID-19 kuleveki izayo. Njengoko abantu bazakubamba imibhiyozo yonyaka omtsha kwiindawo zahlukeneyo, abanye bazakubuyela emsebenzini kweli phondo. Isebe lezempilo libeke phantsi kwelisibukhali imoko liphondo. In the next week, the wave is going to be biggest in Gauteng, and again, that's a matter of concern for us. So we're increasing on the testing so that people can be separated quickly as to whether they've COVID or not. But people must come and seek assistance so that we can detect early and help to prevent the spread and complications of the infection. Lwentsholongwane ye-COVID-19 ubeka uxinzelelo kumagosa ezempilo kwaye urhulumente ukuthi ukhuseleko lwezempilo ngeyona nto iphambili kuye. Kungoko eza kumilisela inkqubo yokuthula umthwalo kumanesi kwakunye noogqirha. In a few days, 2,367 medical interns. Those are the new ones that are allocated. And then 1,693 medical community service practitioners who are part of a whole team of 7,895 community service workforce from all categories. These are the new employees we're bringing into the system to actually help to deal with this situation. Siwe nobhulile ecaleni abangafuniyo ukuthobela imiqathango. Enforcement has been heightened. We're not just going to tell you or remind you to wear the mask. If you don't, you will be definitely arrested. Kwemiqathango mitsha abuthengiswa utywala, indawo zentselo zivaliwe, ngentsimbi yethoba ngokuhlwa wonke umuntu kufanele besendlini de kube intsimbi yesithandathu kusasa. Imicimbi yezinguma ayivumelekanga kwaye kunyanzelekile ukuba wonke ubani anxibe imask.